Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ? Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha gaˇ sha hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ August ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 33 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha. Shehˆ hk'awehꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ pon, hpu k'oˆ ve chi yawˇ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ loˍ ve awˬ leˬ guiˇ tuˬ ve leh caˇ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ 80 hk'awꞈ 90 hk'awꞈ gaˬ ve, aˉ hk'aw ceh g'a chehˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ pon, hpu shi lehˬ yawˇ hui awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ chawˇ te laˇ ve leh yawˇ hui htaꞈ caˇ tuˬ caˍ laˇ ve, chi ve ceh tiˉ yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ awˬ htaiˍ yawˇ yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˍ lo heuˆ gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve pa taw, nyi ma hk'aw haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ kaꞈ maˇ g'a. Htaꞈ ma pa taw le, heuˆ gaˇ ve htaꞈ lawˬ ve pa taw maˇ g'a ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ lawˬ g'a ve hk'e k'o, heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ loˍ tuˬ sheˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ sheˍ le. Hk'a heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ g'a-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, dawˇ a ceh kaꞈ lehˬ g'a-oˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma ve loˍ kuiˬ cawˬ sheˍ le. Maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le caw caw biˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ ve hk'e le. Chaw yaˇ hk'a heuˆ gaˇ ve hk'a hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ te piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo aˉ htoꞈ maˇ loˍ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ pon, yawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, yawˇ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˉ htoꞈ maˇ loˍ le. Loˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh lawˬ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˆ gaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ. Loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 25 te leh 34 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ lawn, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, chi ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh dawˇ hkiˉ chehˇ ve ceˇ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ ca chehˇ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kaꞈ chi ve htaꞈ ca ve, chi ve htaꞈ dawˇ haˍ ve k'o, nawˬ hui awˬ G'uiˬsha ve yaˇ kaꞈ chi ve htaꞈ ca ve, chi ve htaꞈ dawˇ haˍ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca k'o, nawˬ hui loˍ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ve loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha chi hk'e te piˇ taˍ ve laiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn peu teˇ kaꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve, heh puiˉ hk'aw lo te toˇ ve, heh puiˉ hk'aw k'oˆ ve pa taw, vuiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ, hawˉ a ve kaꞈ maˇ cawˬ, te hawˉ a ve maˇ cawˬ, chaw chehˇ a ve kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ chiˉ kaꞈ te caˇ maˇ g'a hk'oˆ, k'ai toˇ chehˇ ve pa taw muiˬ caˇ ve kaꞈ yawˇ hui awˬ pon te maˇ g'a. K'o, Eˇjiˇtuꞈ shu ceˬ te chehˇ k'o awˬ hk'aw leh venˇ hk'aw chehˇ ve pa taw, hawˉ a ve cawˬ ve, vuiˬ caˇ g'a ve, caˇ gaˇ hk'e caˇ g'a ve, k'oˆ k'o peu daꞈ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma loˍ la le k'o, caˇ tuˬ hkaoˍmonˇ meuꞈ la ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Heh puiˉ hk'aw lo, meh k'o shehˇ de lo, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ maˇ tawˆ kuiˬ lo mvuhˇ naw ma lo maˍnaˆ shiˍ htaꞈ ce la piˇ lawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ ceh teˇ hkawꞈ shehˇ g'a ve le. Yaˇ miˇ yaˇ nehˬ shawˍ k'o, nyiˇ laˬ hpaˆ k'ai ve chaw chi ma ma ve htaꞈ teˇ nyi le le maˍnaˆ shiˍ hk'a lawꞈ-ehˍ caˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ, vuiˇ jaˇ kuiˬ lo g'a ca g'awˇ-e ve kaꞈ maˇ heˆ. A shu yawˇ aˉ po k'o te haˉ ve awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo ce la taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ hpoˆ ve, teˇ nyi po teˇ nyi hk'a lawꞈ-ehˍ piˇ ve, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ g'awˆ teh. Oˇ piˇ shawˉ pawˍ awˬ pon g'awˆ teh k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon k'o keu-e ve, k'o hkawꞈ nyi gaˬ laˇ htaˇ gaˬ teˇ k'o, shiˉ nyi awˬ pon g'awˆ teh k'o, g'awˆ teh k'o maˇ keu-e ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha chaw ka tiꞈ yeˬ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ, maˍnaˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ teˇ nyi le le caˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw vuiˬ caˇ maˇ g'a, ca yuˬ caˇ maˇ g'a, ca te caˇ maˇ g'a, maˇ te g'a-o. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ loˍ laˇ, loˍ ve loˍ ve pa taw G'uiˬsha chaw ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le maˍnaˆ shiˍ, maˍnaˆ hkaoˍmonˇ caˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn teˇ kaˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ k'o awˬ hk'aw leh Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 6 ka nehˉ 1 te leh 40 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˆ ve, bon maˍ toˆ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, mvuhˇ hpeuꞈ la ve naˉ, mvuhˇ hpeuꞈ la-oˬ ve, venˇ a kaꞈ vuiˇ ve, caˇ tuˬ g'a maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ meuꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw, ca caˇ e tcuh laˇ mehˆ k'o te caˍ piˇ laˇ k'oˆ ve, nawˬ hui caˍ piˇ k'oˆ ve. Oˇ k'o awˬ hpu teˇ nyiˇ ha yuˬ leh ca vuiˬ g'aꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ g'a caˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ sha, chi ma maˇ vuiˬ g'a tuˬ kaꞈ maˇ sha tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, le, Anˍdrehˍ chi yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh hkaoˍmonˇ g'aˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh yuˬ veu laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ mui tcuh leh pehˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, chaw moˍ lonˉ awˬ pon loˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, bon hkawˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o teˇ nyi ma bon hkawˇ htaꞈ g'aꞈ na leh bon hkawˇ htaꞈ g'aꞈ henˇ chehˇ ve pa taw yawˇ hui loˍ ve chaw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o caˇ tuˬ chi ve loˍ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh hkaoˍmonˇ g'aˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ cuˇ ve hk'aw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh k'awꞈ caˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ ve chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh mehˆ co ha hpawˇ lo kaꞈ le, ngaˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ k'o loˍ ve awˬ yanˇ hk'a caˇ-e, G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ choˬ kaˬ lo teˇ kaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o shehˆ kaꞈ teˇ kaˬ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 21 maˬ ka nehˉ 1 te 14 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh peuˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ k'oꞈ-e leh oˇ kaˬ lo ngaˇ ca chehˇ ve, teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, pehˬ shaˉ lo le, yaˇ teˇ g'aˇ ngaˇ g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve, maˇ g'a k'oˆ ve, laꞈ sha paˉ lo hpehˇ piˇ-a k'oˆ leh hpehˇ piˇ leh geuꞈ hk'aw ngaˇ hk'a biˇ g'a ve g'a mawˬ htaˇ, oˇ chi ve lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ leh, pehˬ shaˉ lo g'uiˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma te piˇ le, ngaˇ kaꞈ hk'a leh piˍ teh piˇ leh hkaoˍmonˇ kaꞈ hk'a leh teh piˇ ve awˬ hk'aw lo caˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve, heuˬ ve hkeuꞈ ve meuꞈ ve maˇ g'a ve, caˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ caˇ tuˬ htaꞈ awˬ yanˇ hk'a cawehˇ hk'a leh gu teh leh caˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ nyi le ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ geh lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hk'aw ca chehˇ ve le. Jawˇmawˇ geh ca chehˇ ve laˇ, lawˇ paˇ geh ca chehˇ ve laˇ, paw leˬ geh ca chehˇ ve laˇ, awˬ chawˇ awˬ paˇ geh ca g'aꞈ ca chehˇ ve laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ ca nawˬ ca cuˇ chehˇ ve laˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ zuhꞈ to la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hk'a leh nyi ma hk'aw hk'a gaˬ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi te laˇ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ laꞈ sheh maˇ ngeh le, laꞈ sheh zuhˬ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ law taˍ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ loˍ laˇ. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ bon lawˬ sheˍ. Nawˬ hpu shi yehˇ coˆ e ve laˇ, hpu shi ca maˇ g'a yaꞈ nyi yehˇ coˆ ve maˇ cawˬ ve hpehꞈ chehˇ laˇ. Yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nawˬ shu htaꞈ piˇ cawˇ ve te cawˇ ve hpu chi ve piˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ g'a tuˬ awˬ pon, cehˬ hkui ehˉ teˇ maˬ vuiˬ g'a tuˬ ve, yehˬ ehˉ teˇ maˬ te leh te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ kanˉ te chehˇ ve laˇ. Yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ leh nawˬ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te sheˍ. Nawˬ kanˉ ca maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Nawˬ yaꞈ nyi te tuˬ ve aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te tuˬ maˇ shiˍ leh, kanˉ te ve aˬ maˇ te k'o, yehˬ k'a caˇ tuˬ maˇ cawˬ, nawˬ dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Taˇ dawˇ haˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le. Aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le k'oˆ ve mehˍ le, aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le, loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hto piˇ ve k'o, G'uiˬsha chi nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn caꞈ k'o, chaw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ loˍ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ lawn peu hto piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te laˇ tuˬ, tuˍ jaˇ neˇ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha leh nawˬ leh vuiˇ daꞈ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ kaꞈ nawˬ geh maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve haˍ kuiˬ chi teꞈ chiˉ maˇ heˆ, i jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a yeˇ maˇ taˍ laˇ taˍ tehꞈ kaꞈ nawˬ dawˇ tuˬ maˇ loˍ. A yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law leh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ leh nawˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ yaꞈ nyi loˍ cawˇ ve awˬ bon htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw yonˍ leh, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˆ uiˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ chiˇ baˬ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ nyi leh ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui loˍ kuiˬ cawˬ la htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon, nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i ve cheˇ cheˇ veˆ veˆ te ve maˇ cawˬ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a lehˬ maˇ gu taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti la ve teˇ yanˇ htaꞈ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui kanˉ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, g'a te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw te k'ai ve htaꞈ pa taw, kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca chehˇ ve loˍ chehˇ ve, ca tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te peuˬ g'a tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ k'ai piˇ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve hkui piˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve dawˇ nyi kuiˬ leh ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ nyi g'euˆ cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ g'a jehˇ taˍ ve naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ pa taw, nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve g'a hpaw g'a jawˇ toˇ ve htaꞈ pa taw leh, nyi ma hk'aw g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ g'aˇ ca kuiˬ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ cawˬ ve htaꞈ htawˇ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh chi leh, dawˇ haˍ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ ve hk'e, chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ chi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ dehꞈ maˇ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon leh, yehˬ k'a ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh biˇ la maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ yehˬ taˍ k'a taˍ ve maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, uiˍ la chehˇ ve yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ sha yawˇ sha maˍ sha na yuˬ puiˉ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la leh awˬ bon g'a ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yaˇ duˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'awꞈ chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ geh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi ma ve gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ nyi ma co ha teˇ maˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a juˇ k'ai tuˬ ve le. Haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, g'a kehˬ leh hteˇ cawˇ jaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh lo chi beuꞈ ngaˬ hui nyi k'ai peuˬ. k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve a hk'aw htaꞈ ngaˬ hui te leh maˇ g'a mehˍ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ lehˬ, miˬguiˬ hk'aw lo mehˆ k'ai tuˬ yoˬ. A ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, daꞈ kehˬ leh hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh lo chi beuꞈ ngaˬ hui nyi k'ai peuˬ. Miˬguiˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve a hk'aw htaꞈ ngaˬ hui te leh maˇ g'a mehˍ.